Ar ôl 3 diwrnod, gadawsom ni ystrad ffrir a mynd lan i'r gogledd. Ro'n ni'n siŵr o gael croeso mewn mynachlogydd eraill. Maen nhw wastad ar agor i bobl mewn angen. Fe fuon ni yn Llanddewi brefi, lle cododd brincyn unwaith o dan drai dewi sant wrth iddo bregethu. Roedd e'n dueddol o wneud môr a mynydd o bopeth. Nawr oedd hi'n bryd mynd tua'r gogledd i berswadio pobl i fynd i'r groes gadau. Yn y cyfamser y Malesteina, roedd y Saraseniad yn credu ar elen nhw i'r nefoedd os byddwn nhw'n marw wrth ymyl y Cresnogion. Ac roedd y Cresnogion yn credu taw i'r nefoedd ar elen nhw hefyd os byddwn nhw'n marw wrth ymlad a Saraseniaid. Fe bydda'r nefoedd yn choc-a-bloc. Ych chi'n meddwl y bydde Duw'n cosbi rhywun am siarad adeg bwyd? Neu am fynd i gysgu ar ganol yr afferen? Na, gobeithio ddim. Sam o'n esgor ar lw. Yng Ngogledd Cymru, roedd yr hewlydd yn serth. Yn fwy serth. A mwy serth byth. Doedd hi ddim yn ffain iawn chwaith. A beth od, medda Gerallt, bod yr eos ddim yn dod i Gymru. Roedd Baldwin yn meddwl bod yr eos yn gall iawn. Dyna'r unig jôc wedodd Baldwin trwy gydol y daith. Roedd e'n credu bydda'r tywydd garw yn hyfforddiant gwych ar gyfer y groes gad. Ond roedd yn anghywir. Bu Baldwin farw wrth warchu acre. Fe geswn ni leti am y noson yn Nefyn. Tai symlwn nhw, wedi ei gwneud mas o bren a chlai. Doedd neb yn disgwyl iddyn nhw bara am byth. Roedd bywyd y werin yn syml. Doedd dim ema ffaid yn nhw bryd ni. Fe ddyweda Gerallt, tawer o werddon y byddai'r welon yn dod i'r rhan hyn o'r wlad. De, oedd e mor bir, doedd neb yn marw o ddim ond henaint. Ym Môn, fe berswadiodd Gerallt dorf o bobl i gymryd y groes. Yn gan bod dillad rai ohonyn nhw yn wfflo'n racs, roedd y groes yn cwmpo bant yn syth. Hefyd ym Môn, fe gesyn nhw hyd i garreg, bydde bob amser yn dod nôl o ble bynnag byddach chi'n ei roi hi. Fe glimon nhw'r garreg wrth graig anferth y cadwyni mawrion. A'i thaflu i bellafoedd y môr. Wrth gwrs, fe ddath y garreg yn ôl i'r un man. Rwy'n nhw'n gweud hefyd, os fydde cwpl yn caru ar y bwys y garreg, byddai'n diferu o chwys. Wrth gwrs, lot o hwnna'n mynd mlaen yn gogledd. Roedd Môn yn fwy ffrwythlon na gweddill Cymru. Sylwodd Gerallt bod y Cymru mynd sian nôl wrth yr rhedeg. Techneg eitha dangerous. Roedd meddygaeth dipyn yn gyntefig hefyd. Chydig wydda'r doctoriaid am lendid, a braidd yn syml oedd ei hoffer. Ambell waith, bydde'r driniaeth yn waith na'r dolir. Bydden nhw'n $3 llygad drwy losgi rhwng yr eiliau a chefn y gwddw. I drin y chwydd, y peth gorau oedd rhoi caeliog wedi ei blio ar y chwydd. Unrhyw ddolor i'r pen, roedd rhaid agor y benglog a rhoi perlysiau ynddi. Ond y driniaeth fwyaf arferol ar gyfer popeth bron oedd rhoi gelyn i signo'r gwael. Wrth gwrs, roedd cael doctor yn ddrud, a lle pawb ddim fforddio doctor. Dibynnu lot o bobl ar y creiriau sanctaidd fel bagl curig sant. Tal o geiniog ac fe allai wella pob anaf a dolir. Am hanner ceiniog, wel, dim ond hanner gwellad gelech chi. Wedi gadael Môn, eithon ni drwy gonwy ar y ffordd i Gastell Rhuddlan. Roedd Cymru wedi ei rhannu, pob cyfle gelen nhw, roedd y tyliodd pendefig gyda mosod ar ei gilydd, neu'n priodi ei gilydd. Doedd Gerallt ddim yn meddwl lot o ferched. Oedd e'n gweud bod gwallt hir yn gwneud i ddyn fynd off yr ails. Roedd gwallt merched Cymru wastad yn fyr. Roedd ffynnon heb fod yn bell o Rhuddlan, ac iddi lan o athrai fel y môr. O, na le dangerous. Roedd pawb yn ofergoelus yn y dyddiau hynny. O'n nhw'n barod i gredu unrhyw beth. Ro'n nhw'n credu bod 32 o ddyddiau'n lwcus yn y flwyddyn. Un o'r rhain
oedd yr unfed ar 15 o fedi. Un arall oedd y 6 ar 20 o Orffennaf. Ro'n nhw'n credu hefyd, a gallech chi ragweld y tywydd wrth astudio ysgwydd hwrdd. Fyddai pobl mwy gwyddonol yn mynd i weld dyn hysbys. Roedd llon gwlad ohonyn nhw yng Nghymru. Roedd y dynion hysbys yn cael ei reoli gan gythreiliaid. Fe bydden yn colli eu pwyll pan ofynnau pobl gwestiynau iddyn nhw, a byddai'r geiriau'n llifo mas o'i genau. O'ch chi ddim gallu deall nhw fel arfer, a'r unig ffordd i'w tywelu nhw, byddai roi eitha siglad iddyn nhw. Yna, eithon ni nôl i Henffordd, a daeth ein taith o gwmpas Cymru i ben. Weithiau, fe fyddai'n meddwl nad oedd Gerallt wrth ei fod ar daith. Dyf ysgrifennodd e bethau digon cas yn y lyfr am y Cymru. O'n nhw ddim yn cadw addewidion, a bod nhw'n dwy'n oddi wrth eraill i ddew. A'i bod yn pechu'n ofnadw, yn dweud celwydd, lladrata, a god yn Nefyn. Ond y fe, wedodd e ddim llawer o bethau neis am y Normaniaid, a fe wedodd bod i brinhinodd nhw yn gwneud cam ar eglwys. O'n credu bys e Thomas a Beckett wedi cytuno na fe. Fe oedd archesgob Cargaint, fel nes i Henry'r Ail gael ei wared e. Gwedodd Gerallt bod y Sacsoniaid a'r Almaenwyr yn anghwrtais ac yn oeraidd. A mae bod yn dod o wledydd ar bwys gwastaduroedd i a gogledd. Ond y peth pwysica oedd bod y daith yn llwyddiant. Roedd 3,000 o bobl wedi cymryd y groes. Ond cofiwch, nid aeth pawb i'r groes gad. Fe dalodd rai i gael ei ryddhau o'i cytundeb. Roedd rhai wedi tynnu na fydden nhw'n troi nôl nes cyrraedd Carsalem. Ond daeth rai nôl cyn cyrraedd Palestina. Ath Gerallt ddim ei hunan, rosodd e gatre a sgrifennu lot o lyfrau. Fe roddodd 6 o'i lyfrau i'r pab. Clywodd bod y pab yn ei cadw nhw ar bwys i weli. Dechreuodd Gerallt ysgrifennu hunan gofiant. Roedd e am ysgrifennu 200 pennod. Bu farw yn 1223. 180 o benodau y dri gynnar.